Ta un logro, danki Dios, ku basta dia nos tabata ke, basta dia no, aña. Nos tin 2 aña i mei luchando pa e proyekto aki sea un realidat, ya ku nos a risibí komo regalo di Fundashon Yoga pa Obispado i ku nos a kuminsá ku Caritas di un manera ya direkto su obra. Nos tur sa kaba kiko Caritas ta nifiká. Caritas ta nifiká amor. I amor ku ta manifestá di obra en konkreto. Iglesia su dor di prediká su evangelio komo fruta ta pa atendé esnan mas pober, mas vulnerabel di nos komunidat. Nos tin hopi pobresa, pobresa spiritual, pobresa na sentido ku di hopi ruman ku nan ta karesé di patria, di nos identidat. P'esei nos ta traha ku emigrantenan, ku tambe pa ku esnan mas vulnerabel, ku ta karesé di faktor ekonómiko limitá, manera m'a splika basta ratu, no? Tin un grupo vulnerabel di indokumentá ku no tin akseso ni na nada. Caritas ta sòru pa nan. Tambe grupo ku ta kai di 5 aña aki na isla, pero ku sosialmente no ta wòrdu atendé. Ok, awo e edifisio aki. Aki nan tambe tin operashon, m'a komprondé bo tambe tin tienda di paña, aki nan e hendenan mester bin pa solisitá òf inskribí. Kiko eigenlijk e edifisio aki lo bai funshoná? Sede Caritas ta pa tur hende por bini, pero promé punto di kontakto mi ta konsehá aserká parokia tambe. Parokia tin referensia, ta manda nos aki nan, pero libremente bo por bini, sea pa kuestion di paña, sea pa kuestion alimentario, pa kuestion di konseho hurídiko, esnan psikológiko i tambe pa ora momento di derecho humano ku ta karesé di dje. Caritas ta tambe atendé ku derecho humano, su defensa. I pa ku ora tin emergensia, kalamidat i krísis, Caritas tambe ta presente. Pero e edifisio ta funshonal. E ta keda ketu bai, pero nos ta desplasá na diferente lugá di nos komunidat. Sigur, sigur, sí. Manera nos ta aktuando i bo libremente por akudí na nos aki na Caritas.